Héra, la grande protectrice du mariage, règne en maître en tant que reine des dieux de l'Olympe. Son nom, empreint d'un pouvoir ancestral, signifie protectrice ou dame. En tant qu'épouse et sœur de Zeus, sa position au sein du panthéon olympien est à la fois centrale et complexe. Elle est souvent représentée comme une figure royale et majestueuse, parée d'une couronne et d'un sceptre, symbole de son autorité et de sa domination sur le ciel et la terre. L'influence d'Héra s'étend bien au-delà de la famille olympienne. C'est une fervente défenseur des femmes et des enfants, farouchement protectrice de la sainteté du mariage. Sa colère est légendaire, souvent dirigée contre ceux qui osent la contrarier, en particulier Zeus et ses nombreuses infidélités. Pourtant, malgré sa réputation redoutable, Héra n'est pas simplement une divinité vengeresse. Elle est profondément impliquée dans les affaires des mortels, offrant sa protection et ses bénédictions à ceux qui l'honorent. Sa nature aux multiples facettes, englobant à la fois la colère et la bienveillance, fait d'elle l'une des figures les plus captivantes de la mythologie grecque. L'union d'Héra avec Zeus, le roi des dieux, est un récit vieux comme le monde, une tapisserie tissée de filles d'amour, de trahison et d'ambition implacable. Leur histoire a commencé bien avant leur règne sur l'Olympe, à l'époque où les Titans, leurs formidables parents, régnaient sur le cosmos. Cronos, le plus jeune des Titans, avait la fâcheuse habitude d'avaler ses enfants tout ronds, craignant une prophétie qui prédisait sa chute aux mains de sa propre progéniture. Rhea, son épouse, réussit à sauver Zeus de ce sombre destin. Lorsque Zeus atteignit l'âge adulte, il affronta son père, le forçant à régurgiter ses frères et sœurs, dont Héra. Zeus, immédiatement épris de la beauté d'Héra, la courtisa sans relâche. Héra, cependant, ne se laissa pas facilement convaincre. Elle refusa ses avances à maintes reprises, mettant à l'épreuve sa patience et sa détermination. Finalement, Zeus, recourant à la ruse, se transforma en un coucou désemparé. Héra, prise de pitié pour la créature apparemment sans défense, l'approcha. Zeus, saisissant l'opportunité, révéla sa vraie forme et, captivé par sa persévérance, Héra accepta de devenir son épouse. Leur mariage, cependant, fut loin d'être idyllique. Zeus, connu pour ses infidélités, engendra de nombreux enfants avec des déesses et des mortels, aux grandes dames d'Héra. Ces trahisons alimentèrent la jalousie légendaire d'Héra, la conduisant à se venger des amantes de Zeus et de leur progéniture. La colère d'Héra est une force de la nature, aussi impressionnante qu'un orage et aussi implacable que la marée océanique. Sa jalousie, alimentée par les constantes trahisons de Zeus, ne connaît pas de limites et malheur à ceux qui encourent son mécontentement. L'un des récits les plus célèbres de la colère d'Héra est centré sur Héraclès, le demi-dieu fils de Zeus et de la mortelle Alcmène. La haine d'Héra pour Héraclès était profonde, la poussant à le tourmenter dès sa plus tendre enfance. Elle envoya des serpents pour le tuer dans son berceau, mais le nourrisson Héraclès les étrangla à main nue. Alors qu'Héraclès grandissait, Héra continua sa campagne de vengeance, le rendant fou et le poussant à assassiner sa propre famille. Elle tenta même de contrecarrer ses 12 célèbres travaux, des tâches conçues pour expier ses crimes. Malgré sa persécution implacable, Héraclès finit par triompher, atteignant l'immortalité et montant sur le mont Olympe. La colère d'Héra ne se dirigeait pas uniquement contre les enfants illégitimes de Zeus, elle punissait également ceux qui osaient aider son mari infidèle. Lorsque Léto, une titanide, tomba enceinte des jumeaux de Zeus, Artémis et Apollon, Héra déchaîna sa fureur, interdisant à Léto d'accoucher sur la terre ferme. Léto, guidé par des dauphins, trouva finalement refuge sur l'île flottante de Délos, où elle donna naissance aux divinités jumelles. Héra, la reine des dieux, demeure une figure complexe et durable de la mythologie grecque. Elle est une étude de contraste, une divinité puissante qui incarne à la fois les aspects nourriciers de la maternité
et la protection féroce d'une épouse bafouée. Si ces actions sont souvent motivées par la jalousie et un désir de vengeance, elles sont également ancrées dans son engagement indéfectible envers la justice et la sainteté du mariage. L'héritage d'Héra s'étend bien au-delà du domaine du mythe. Son influence se retrouve dans l'art, la littérature et même le langage. Son nom, synonyme de pouvoir royal, a été adopté pour tout, des corps célestes aux marques de mode. L'histoire d'Héra, bien qu'ancienne, continue de résonner auprès du public aujourd'hui. Elle nous rappelle que même les divinités les plus puissantes sont capables d'éprouver toute la gamme des émotions humaines, de l'amour et la compassion à la rage et au désespoir. Elle témoigne du pouvoir durable du mythe à explorer les complexités de la nature humaine.